Tebango baba. Mbuyande. Na gochia naende ng'ai osirete gochia? Yaya omonto ontebie moirere amache gochia rande ime abwo. Ekonda. Ee ekebarua gaki. Oo, na inche nkorwa abwo nare korwa? Eh. Naratiga ntiriboke gochia. Naende ekonda kwaigwa? Yaya, konda yaya tinarenge konda abwo. Ekonda ero ngwatera. Enatara tu. Korwa gotiga ekonda agore bobe. Ekonda yaya ngokora ande. Rero ngokora ore? Ngokora ande lakini tari ya amache egosibia chianga. Ekebuyu rero ere nkagiaikire timima inche 40. Monto takoa goetania 40 omanyete ebimenyo ebi bimenyete aa, onye amaguta abaichire amaguta emebere mbari konyara gochirochia. Bono tokoenda roche ochie koreta amache, okorere omonto ona 20 otige omogooko. Ekebuyu na arubaini. Okomotebi 40 nabo atamanye 40, aye omotebi ng'a arubaini. Omanyete iga ntebie moretere amache ebibuyu bitato, Namotebi, ombori rigori, namotebi yaya ekero narasomba sombire, nari ngocha ngotebie rigori. Narenge inse komotebia rigori torochi rinana gochi roche. Ase enchera omanyete buna Aba omonto onye omobe. otanyora aye nteni kware kobakorera ekebuyu. Yaya teni na inche na- natete Ekebuyu ngoikia. na arubaini onye totageti, aitome roche. Ekiangasi eke roche Na roche natokogwanera noroche buna ebitacha. abanto baichire. Nkwaigwete omosubati oria bwo- obwo- onyagete moino ane arometwe orobere Obe gaki. igoro ya roche. Tindaigwa. Aba omosubati oyo oromete omosubati onde orobere agatiga ekeng'werere igoro y'amache bare kobuna amache. Ao. Amaene, amache abeire egold, abeire egold nagoteba. Natiga ebibuyu binde roche, binde roche, Eh. tiga bono omominyoke riga roro bono buya gwanteire rigori. Eh. Aba tiri koramotebia saii, koraire naende arasomba somba bigoika bitato, motebi nkonye ngogwani 20. Gakogopinga oumore amache aria inse. Oumore amache Tari aria inse. okondangeria, Eh. ogoitera amache ochie asara nere achie asara, ogoitera oche na ebuya. Inche kwanza nguru nta ntachie asara nguru, gose nabo enga naminyoka korwa roche Ogoitera nara amache inse bono baba osoki na ebuya. Monto tagotaina sarasini, Eh-eh. arubaini oyo nere omoiso. Omanyete gwankonyire. Amaene rero amache nabo agochia eruga. Keki, ndoche amache nabwate chibesa lakini Ai, aye, sawa, tokoumerane, notorane, tokoumerane aye. sawa notorane. Aye. Aye. Odi. Tebango. Nagotarire naki gwantebia tomanyete nari naratantanire. Ah, nagotebetie omorango okabe. Ee, noro nabwatiri eke eke nore. Nonde. Igo oraire. Natimogete ake igo. Ah, bono nomogaso oyo ng'ai togochia. Omogaso oyo nabo narorire ng'a omogaso one omonene, nakoreteire amache, egere toroche amarabusa amaya. Kwareteire amache? Ee, egere mambia bwesibie toende ekanisa buna riria twatebaneti. Ao, aa nagote ng'a tori gotwara gwasi gwasi. Ekanisa ngokoira ande, ngokorokia inde echiro, chiduka, roche tokona gochia bono, roche ninche ngokoretera are amache. Mpaka aye ogwesibia aye ogosibia chianga chiria nabo okong'anana nagosabuseria iga. Nonya esabuni yaye tone kona gwechanda kona kong'a eyao. Aye bono kona ogore esabuni ee yane ngotumia. Kona ogore esabuni ya ogwesibia yoka. Ee. Alafu inche chianga chiaye gochikomama, nigo okoreteneria amache gwantebia chianga echi iroo nsabuseranie igo rioka. Nakoretera, naende ngocha nachisibia na town. Inche nagokigwe nekenyoro eke bono. Ao, eke ekerenie. Naende narondete obokima na saai narire. Obokima? Ee. Ng'o okorete naye? Kwamboka. Narondete endagera bono narire bono amache oka Ee? Kwamboka narondete endagera bono. Kwamboka okoretera endagera? Ee. Bono amache nkonywa. Kwandeteire esese. Amache buna kwamboka okoretera amache ayio. Kwandeteire esese. Tiga ang'iche tokwane chinsa, ekero ngocha konyerania ekebuya ekio. Sawa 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 aye bono. Ah, inche bono nabwenire. Inche ah, inche nabwenire tata. Kai.